Dzień dobry Państwu, dzień dobry, witam. Proszę. Bo ja chciałem się dowiedzieć, kiedy będą te eliminacje do festiwalu Zostań Gwiazdą Kabaretu. Ale co pan potrafi? Proszę pani, ja parodiuję Krzysztofa Dałkrzewicza. No to proszę. Proszę. Tak. Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, ja oczywiście nie będę Państwu cytował dzisiaj kolejnych listów do pana hrabiego, tylko zaśpiewam wszystkim Państwu znaną piosenkę. Ja oczywiście będę śpiewał piosenkę, a Państwo będą równo klaskać. Uwaga, podaję rytm. Kurczę, jak Państwo równo klaszczą. Tyle mi zostało, co mnie nakapało. Jak przyjdzie milicja, będzie prohibicja. Dobrze, dziękujemy, wspaniale. Proszę się dowiadywać. Tak, co panu nakapało. Ja chciałem się dowiedzieć, kiedy są te eliminacje do festiwalu Zostań Gwiazdą Kabaretu? A co pan potrafi? Ja parodiuję Grzegorza Halamę. Słuchajcie, kurczaki, zrobimy czat, ha? Uwaga, wszyscy będą ładnie klaskać, uwaga. Ale czad. Ale fajna babeczka. Jest dobra, dziękujemy. Wie pan co, proszę się dowiadywać po prostu. Tak, proszę dzwonić. Ja wiedziałam, że tak będzie. Przepraszam, że tak powiem, Kolo, co tu byś chciał? Jak co bym chciał? Ty mnie pytasz, co ja bym chciał? Mm-hmm. Ja bym chciał wygrać ten festiwal. A że tak. Bo ja świetnie parodiuję tańca, wiesz? No to jak już mam wiedzieć. Kumam, tak. Zasłonię się piersią. Słuchaj, ja świetnie parodiuję tańca. Ja wkładam palec w oko zajączkowi. I jestem the best! Okej, okay, dziękujemy. Proszę się dowiadywać. Tak, mam się dowiadywać, tak? Mm-hmm. Zadzwoni się do mnie? A pan coś tak od siebie umie powiedzieć? Aha, no to mam się dowiadywać, tak? Tak. Znaczy, mi akurat... Widziałeś, co narobiłeś? Widziałeś? Cicho teraz i święty spokój, tak? Źle wypadłeś, wiesz? No. Kurczę, jak go znam, to nie zadzwoni. Cicho. Nara. Przepraszam bardzo. To dla mnie, dziękuję bardzo. Tak, bo ja właśnie... Ale co, o co chodzi? Bo my tu już kończymy program. No ale ja właśnie przyszłem powiedzieć coś... Przepraszam, mówi się przyszedłem. Chyba ja lepiej wiem, co ja zrobiłem, tak? Tak. Ja właśnie przyszłem powiedzieć coś od siebie. Wreszcie! No to proszę bardzo! Mówili ludzie, kiedy tylko go poznała. Mówili ludzie,
że nie dla niej taki mąż. Mówili ludzie, choć tak bardzo go kochała. Mówili ludzie, powtarzając stale wciąż. Pozabijają się nawzajem, siekierą on zarąbie ją. Pozabijają się nawzajem, ona zatłucze garnkiem go. Pozabijają się nawzajem, o byle głupstwo, byle co. Pozabijają się nawzajem, takie normalne polskie dno. Mówili ludzie, kiedy pierwsze się zrodziło. Mówili ludzie, kiedy drugi ujrzał świat. Mówili ludzie, chociaż zgodnie im się żyło. Wiedzieli ludzie, że to zawsze bywa tak. Pozabijają się nawzajem za przypalone mleko szkło. Pozabijają się nawzajem, bo się do strajku wmieszał on. Pozabijają się nawzajem, bo ona chuda niczym wiór. Pozabijają się nawzajem, sąsiadów zgodnie śpiewał chór. Zamilkli ludzie, bo nic złego się nie stało. Zamilkli ludzie, bo się nie spełniło, nie. Zamilkli ludzie, choć im z pensji nie starczało. Zamilkli ludzie, bo nie mogli pojąć, że nie zabijają się nawzajem za przypalone mleko szkło. Nie zabijają się nawzajem, choć się do strajku wmieszał on. Nie zabijają się nawzajem, choć ona chuda niczym wiór. Nie zabijają się nawzajem, sąsiadów zgodnie zamilkł chór. A rzekli ludzie, że komunizm już się skończył. A rzekli ludzie, że od dzisiaj będzie naj. A rzekli ludzie, dzisiaj wszystko wszystkich łączy. Przyrzekli ludzie, teraz w Polsce będzie raj. Jak rzekli ludzie, tak do dzisiaj nam to mówią. Jak rzekli ludzie, tak i również mówią wam. I przepraszają, że się w parlamentach czubią. Bo kto się czubi, ten się lubi, mówią nam. A my już wiemy, co naprawdę jest tu grane. A my już wiemy, jak rozumieć mamy to. Przez lat 50 nam to wszystko dobrze znane. Że oni mówią, my stoimy, no i co? Pozabijamy się nawzajem, jak zagomułki dawnych lat. Pozabijamy się nawzajem, jak Zagierkowski lepszy świat. Pozabijamy się nawzajem za solidarnościowy kwiat. Pozabijamy się nawzajem, że Jaruzelski to był fat. Pozabijamy się nawzajem, żeby w niepamięć poszła krew. Pozabijamy się nawzajem, żeby wciąż kwitło pismo nie. Pozabijamy się nawzajem, już brat na brata ostrzy miecz. Pozabijamy się nawzajem za jeszcze pospolitszą rzecz.